mukwana rande kera ne governor Nanche gakimo wanja aya abantu bati Nyamira tigantebe gendigetangane umweshimiwa Duke umongnoli wateba mwante 1100 ngwa kanande umongnoli asoka wateba so buena ralia sigring echo abantu bamintu Nyamira na kisi n'abantu abamo kose nabirego uyumongno yesenge nchunyudena na mache akonya ta konyara wakana na tebirenga dero kurunde 1100 icho agende arusi wachenka ne transport nabo como holi lazima muhebe transport aya egende ya kabire amangana ya university ntotagete na Nyamira nere kine university kewo chagaiga Nyamira yakorere ntoke ya kine ige campus ntotagete tosugume toro tubolie mheshimiwa president torore asugume tonyore university gaiga mo wancha boygo kendo kiwa gatatu kaki injama abuli njuma tenye no mugaba no kisi ona mabuli na yabuone kisi na ino bantu Nyamira mugaretia mabuli tigangondero soko boko iganya mugaretia mabuli ayo mheshimiwa Duke ndaito atebaiga ekerogia kabire keronkurwa mabuli lakini ali make nkoenana na bokubanga oenane make naende tindikuboli gabana gaiga Nyamira abantu baigwa mabuli nali agotire abantu bakorere biashara especially abana bamintu kibagi cyabana tigaga Nyamira okana kisi nonye migoli na omabe nkoena na ndororo wana wose region ene osonde naro bwatenda mwamuga abantu baminto I'll make sure to aletro mogusio minto abantu baminto ntaitente bengo kora inchebuno mwana chama vice chairman ya ODM nkomeki tole sure twarosie kiama baba ngogenda reyu lakini tutaitaka kugenda atotigere na ntoko bokoga mo wancha boygo igo we are determined to make sure the country moves forward despite all other difficulties. We'll make sure our counties, especially Kisii and Nyamira, we are at the forefront. Again, also we're equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Kisii, Amagusi land to be at the helm of leadership of this country.